Bien, tenemos este audio pipe con un pequeño problema en la fuente, transistores driver dañado, sin ni un transistor en la fuente, transistores de salida desbaratados, pequeño tingo aquí que le hicieron, problema en la tarjetica de audio. Vamos a hacer un trabajo completo, vamos a poner a trabajar este amplificador.